هذه الأرض المباركة، خصوصا الإمام البخاري، ثم إلى روح الإمام القسطلاني صاحب المقام الجد عبد الله، زوجته الوالد أحمد عبد الله، والوالدة مريم الفوز، أمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. Sultan, Sultan, Sultan. Atasmu. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. Babul hawalati utawi iku nerangaken, bab nerangaken akad ligeran, hawalah. Napa nèka hiwalah? Secara istilah, hiwalah nèka adalah naqlul mutalabah min dhimmatil madin ila dhimmatil multazim. Hiwalah secara istilah, menurut pendapat Hanafiyah, orèng-orèng sè abermadzhab dâ' ka Imam Hanafi, naqlul mutalabah, berpindahnya penagihan hutang, min dhimmatil madin, dari tanggungan kepada orang yang berkomitmen untuk membayarnya. Naghi otang dâ' orèng sè nangghung otang. A andi' otang dâ' B. C sè nangghung, wis jhâ' naghi dâ' B bâlâ. Naghi ka sèngko' bhâi can sè C. Lah nèka èkoca' napa? Hiwalah. Naqlul mutalabah, berpindahnya penagihan hutang atau tanggungan, min dhimmatil madin ila dhimmatil multazim. Dari tanggungan orang yang mempunyai hutang kepada orang yang berkomitmen untuk membayar hutang. Secara istilah nèka. Adapun selain pendapat Hanafiyah, sè èmaksud kalabân hiwalah mirip, èngghi panèka naqlu dainin min dhimmatin ila dhimmah. Berpindahnya hutang dari tanggungan kepada tanggungannya orang lain. Dhâddhi, orèng laèn sè nangghung, ghi mirip, coma bhidhâ tek. Naqlu dain min dhimmatin ila dhimmah. Kemudian timbul pertanyaan, apakah hutang yang ada dalam tanggungan muhil, èngghi panèka orèng sè nangghung, kan orèng sè andi' otang, èngghi. Terros bâdâ orèng sè nangghung otang. Muhil, orèng sè nangghung otang, apakah benar-benar berpindah kepada penanggung? Muhal, muhal alaih. Dhâddhi muhil, èngghi panèka orèng sè pertama andi' otang nèka nyamana muhil. Orèng sè andi' otang pertama. Kedua nèka orèng sè nangghung. Orèng sè kedua nèka sè nangghung otangnga. Ya. Apakah benar-benar 100% tangghungnga orèng sè andi' otang ghellâ', sè ètangghung orèng laèn, apakah benar-benar berpindah kepada muhal alaih? Muhal alaih, orèng sè nangghung otang. Bâdâ orèng andi' otang, muhil. Wis, jhâ' naghi dâ', juwa naghi ka engko' bhâi. Èkoca' muhal alaih. Ya. Orèng sè nangghung otang nèka èkoca' muhal alaih. Yakni debitur kedua. Debitur pertama adalah muhal, debitur kedua adalah muhal alaih. Dhâddhi orèng sè andi' otang sè pertama nèka muhal, sè andi' tangghungan sè asli, kemudian tangghungan sè nomer dua, orèng sè nomer dua nèka èkoca' muhal alaih. Apakah benar-benar otang nèka 100% ngallè dâ' ka muhal alaih orèng sè nangghung panèka? Kemudian hanya naghi dâ' orèng sè kedua sè nangghung, sehingga ta' ollè naghi dâ' orèng sè pertama. Maka dengan demikian, penagihannya pun berpindah dâ' orèng sè nangghung. Berarti sampèyan jhâ' nangghung, jhâ' naghi dâ' orèng sè pertama nèka. Muhal. Tapè naghi dâ' muhal alaih. Mon ghi' nyerempeng dâ' sè pertama bhâi, dâ' sè A, jhâ' la ètangghung bhârengnga B. Nèka secara, menurut pendapat para ulama, ghi panèka berpindahnya tangghungan sè aropa otang sè ètangghung orèng laèn panèka. Dhâddhi mon enga' orèng matè, nangghung otang, maka sèrana orèng sè merasa keberatan kalabân almarhum, ngèrèng taghi dâ' sè ahli waris. Ghi mencakup nèka, dâ' binè, mencakup ana'. Karena nèka, nèka bâbâ èngghi panèka menunda-nunda bayar utang. Dâ' otang dâ' sèra bhâi ponan, baik nèka dâ' ana', otang ka binè, otang dâ' tarètan, tatangghâ bhâlâ, maso' kabbhi, ta' polana ana'na, ta' polana binèna, maso' kabbhi. Nah, cuma nèka sè lebih mengarah dâ' ka bab hiwalah, èngghi panèka penagihan naghi otang. Nah, dhâddhi muhil nèka al-madin, orèng sè andi' otang. Adapun muhal, nèka èkoca' orèng sè, napa, muhtalan nèka, orèng sè muhal alaih nèka, jhughân nèka nèng koca' muhal alaih, yakni muhtalan, orèng sè nangghung. Wa huwa rabbud dain awid dain, orèng sè narèma tangghungan dâri ad-dain, orèng sè andi' otang. Nah. Èngghi sering nèka terjadi, praktek-praktek nga' nèka nè sering terjadi. Essa, essa nèka, èangghep essa bi' aghâma nèka. Praktek hiwalah nèka èangghep sah. Bâdâ orèng ta' andi' otang, bâdâ orèng andi' otang, terros ètagi ta' lem nyaor karena bâ'na ta' mampu, kemudian orèng sè kedua nèka nangghung otang, maka nèka dibenarkan oleh ulama fikih nèka. Ya, dibenarkan. Jumhurul ulama anèka bânnya' menjelaskan tentang rukun-rukunna atau unsur-unsur utama yang menjadi dasar pelaksanaan daripada muhil, bab hiwalah panèka, muhal, ya, muhal alaih atau muhtal alaih. sè berkomitmen untuk membayar utang kepada muhal. Nah. Syaratta ta' bânnya'. Bâdâ pertama, syaratta essana hiwalah nèka, pertama, muhil, orang yang mengalihkan hutang. Berarti orèng sè pertama. Kedua, muhal. Muhal nèka orèng sè narèma hiwalah, atau disebut dengan muhtal, atau dengan hawil. Bânnya' nyama-nyama dâri orèng kedua sè koca' muhil nèka. Ya. Anapa nyama muhal nèka? Penerima hiwalah disebut muhtal atau disebut hawil. Pihak yang memilih hak atas utang orèng sè pertama. Yang ketiga adalah muhal alaih, pihak yang menerima tanggung jawab. Pihak yang menerima tanggung jawab. Orèng sè membayar hutang berkomitmen untuk membayar hutang kepada penerima pemindahan hutang. Dhâddhi, napa nyamana kaulâ nèka ta' ollè naghi dâ' sè pertama ponan, kodhu naghi dâ' sè muhal alaih nèka, orèng sè narèma tanggungan dâri orèng laèn. Saongghuna tello' nèka pon cokop. Tapè bâdâ tambahan, nyamana muhal bih. Dhâddhi muhal, orang yang mengalihkan hutang, muhil, masya Allah, muhil, orèng sè ngalè otang, èkoca' sèra? Muhil. Orèng sè ngalèyaghi otang, tanggungan èyalèyaghi ka orèng laèn nèka la èkoca' muhil. Kedua, sè penerima hiwalah, berarti kaulâ, sè ngotangngaghi dâ' orèng nèka, èkoca' muhal, disebut atau muhtal, atau hawil, orang yang memilih hak atas utang. Kaulâ ngotangngaghi dâ' Pak Arifin. Ghunaghi Pak Arifin, jhâ' naghi ka kaulâ, Yai, panaghi dâ' Bedor. Berarti kaulâ nèka orèng sè, napa nyamana, orèng sè mengalihkan utang, Pak Arifin nèka sè kan andi' otang ka kaulâ. Can kaulâ Pak Arifin andi' otang, jhâ' naghi ka kaulâ, berarti muhil, orèng sè mengalihkan otang. Ya. Muhal, orèng sè narèma hiwalah, atau muhtal, pihak yang memilih hak atas utang, èkoca' kreditur. Kemudian muhal alaih, orèng sè narèma tanggung jawab, pihak yang berkomitmen untuk membayar hutang, èkoca', pemindahan hutang ghellâ' èkoca', sèra, muhal alaih. Taib. Bâdâ muhal bih atau objek hiwalah. Bhârâng sè èghâbây hiwalah. Ya, mon adâ' bhârâng, ya ta' sah akad hiwalana. Dhâddhi bâdâ empa' syaratan nèka. Saongghuna bâdâ ennem mon ta' sala. Ya. Èngghi kalima di antarana sighat nèka pastè. Molaè samangkèn kaulâ ta' andi' otang ka sampèyan. Otang kaulâ ngallè dâ' ka sè B nèka. Molaè samangkèn jhâ' naghi ka kaulâ. Nèka kodhu bâdâ sighat. Oh, ya wis. Ijab kabul. Bâdâ sighat ijab kabul. Èngghi. Nèka syarat-syarat pengalihan otang atau hiwalah. Cuma, ya, jarang, jarang. Kèng bâdâ orèng sè moro nangghung otang sanèka nè bâdâ. Hiwalah. Nah. Mon èjellassaghi bânnya' nèka. Syarat-syarat nèka. Termasuk syaratta essana hiwalah panèka kerelaan muhil tanpa ada khilaf. Ghellem enjâ' bâ'en otang, tang otang sè dâ' bâ'en jâ' bi' ko' èyallèya? Mon ta' setuju, ta' sah, Pak. Kodhu bâdâ persetujuan dâri ridhol muhil. Kodhu ridho. Mon jâ' sapa sè naghi, monggo Pak Arifin andi' otang ka kaulâ. Ngoca' ka Bedor. Napa nyamana Bedor, Pak Arifin andi' otang ka Bedor, ngoca' ka Bedor. "Dor, Jhâ' nagi ka ghulâ pon ghi, nagi dâ' Gus, pasèra sè nagi, yâ? Enten, ten, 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 ten. Ta' dhâddhi hiwalana. Kodhu ridho. Kodhu ghellem. Mon ta' ghellem, ta' sah. Syaratnya ghi panèka, wa yushtaratu fi sihhatiha ridhal muhil bila khilaf. Ngghi, karena ha'en sèra sè andi' otang? Pak Arifin. Terus, bâdâ ta' ghellem. Enjâ', sapa sè nagi, yâ? Enten. Nah, berarti mon la nga' nèka ta' dhâddhi, karena pon ta' ridho nèka, korang syaratta daripada essana akad hiwalah. Ala kulli hal, akad-akad sè nga' nèka, transaksi-transaksi nga' nèka, èangghep bhendher, essah mongghu syariat aghâma. Naam. An Abi Hurairah, saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Matlul ghaniyyi zulmun," matlul ghaniyyi utawi ollèe ngendi-ngendine wong sugih, nunda-nundane wong sugih. Iku zulmun, nganingoyo. Matlul ghani utawi ollèe ngendi-ngendine wong kang sugih, menunda-nunda membayar hutang bagi orang yang mampu membayar, iku zulmun, zalim. Fa idza utbi'a, ari kalane den ligeraken. Fa idza utbi'a, mongko ari kalane den ligeraken. Dengan makna lain, hiwalah nèka, sapa ahadukum, salah sijine sira kabeh, den ligerno ala mali'in, ngatasé wong kang sugih, ya falyatba', mongko nerimo ligeran, nerimo ligeran sapa si ahad. Fa idza utbi'a, ari kalane den ligeraken sapa ahadukum, salah sijine sira kabeh, den ligerno ala mali'in, ngatasé wong kang sugih, falyatba', mongko becik nerimo ligeran sapa si ahad. Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam adhabu, "Matlul ghani zulmun." Menunda-nunda bayar hutang bagi orang yang mampu, nèka termasuk bagian daripada kezaliman. Zalim, dhâddhi zalim nèka menurut sampèyan, ghâllu, dhusa napa bhunten? Dhusa. Bahkan sebagian ulama nèka termasuk minal kabair nèka, termasuk dhusa rajâ nèka, karena menyangkut hak orèng. Menunda-nunda hutang, tanda kutip, orèng sè mampu. Mon sè ta' mampu, ghi' ta' maso' dâ' ancaman nèka. Ta' mampu sè èbâjârraghina tadâ'. Ya, mon ta' mampu, mènta sapora. Jhâ' buru, jhâ' ngèrèm. Pas tek-tekkan. Matlul ghani zulmun, can Kanjeng Nabi. Menunda-nunda bayar hutang bagi orang yang mampu membayar, zulmun. Zalim nèka. Zalim. Berarti keluar dari ancaman al-ghani, ancaman orèng sè soghi keluar, yakni ta' termasuk ancaman diri panèka pasèra? Al-ajiz, orèng sè ta' mampu, al-faqir, orèng sè fakir, sè ta' mampu membayar, ta' termasuk ka ancaman panèka. Sè èmaksod al-matlu, al-maddu, memperpanjang, wat taswifu, ras-arasen. Nah, mè' naghi karo pèssè tèdung, masè ngèdhâ mon pèssèna orèng. Nah, termasuk dhusa rajâ nèka. Menunda-nunda otang nèka termasuk dhusa rajâ nèka. Karena larangan è dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wa la ta'kulu, dan janganlah kamu makan, amwalakum bainakum bil batil, jangan kamu makan harta-harta di antara kalian bil batil, dengan cara kebatilan. Anèka èancam dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, coma bhidhâna napa nyamana orèng sè aotang ghellâ' maancora dhunnyana orèng kalabân cara alos, orèng ngèco', orèng ngarampok, maancora dhunnyana orèng kalabân cara kasar. Intina iyâ padâ, padâ itlaf. Padâ maancor nèka, padâ marosak, sakèng bhidhâ cara, bhidhâ modus. Bâdâ sè bagi hasil, sangkona maancora. Dhâddhi, tojjhuwânna orèng sè matlu, orèng sè matola, matola panèka. Ya. Anèka adalah maancor dâ' dhunnyana orèng. Fahadza yu'addu dzulman, li'annahu qadirun 'alas sadad. Anèka èkoca' zalim karena abâ'na mampu untuk nyompet, untuk bayar, untuk nyaor nèka mampu. Nah, dhâddhi mola bâdâ sè èghâbây saorraghina, ghi saorraghi parkara dhâggi' bhuto, ngènjhâm polè, otang polè. Orèng mola mon orèng nèka ampon la ta' ghellem nyerra nga' nèka, ta' kèra ghellem merdeka orèng nga' nèka. Ta' kèra ghellem merdeka orèng nga' nèka. Selamanya pon odi' sanèka. Bânnè ta' ollè otang, ollè. Karena otang nèka termasuk napa? Cacat. Ad-dainu syainud dini. Al-hadits au kama qal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ad-dainu, otang, syainud dini, cacat aghâmana." Alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah kaulâ ta' andi' otang sampè' samangkèn. Neng orèng, bânnya' mon neng orèng. Kè mon kaulâ enten, alhamdulillah, ta' andi' otang. Bebas. Ta' andi' otang. Ghi jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan sèdhâ nangghung otang nèka. Jhâ' sampè'. Sehingga sebagian ulama pajhât kerreng è dâlem bab nèka nè. Bab otang nè pajhât kerreng. Kerreng pajhât. Dhâddhi ta' bisa nèka, ma secara istighfar dâ' remma mon ta' dhuli mènta halal la, atau ta' dhuli serra, èngghi tetep zalim nèka mon abâ'na mampu. Ya, mon ta' mampu, apa sè èbhâjârraghi? Ya, la nyo' ketthok tang ghârighi' sèttong rè la. Kèng la lunas, po' wis. Kèng coma pernah kaulâ mèreng keterangan dâri Gus Baha, Kiai Bahauddin Nur Salim, sè panggilan Gus Baha. Karena sebagian ulama nè pajhât kerreng bab otang nèka. Karena ancamna, èngghi dalilla pon jelas, "Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Dhâddhi ta' memandang sèra bhâi ponan, pokok matè nyangkol otang ghi pon rèpot sè èsapora. Karena nèka termasuk napa nyamana hakul adami, sè wajib èpennoè. Tapè dhâbuna Gus Baha nèka pernah napa nyamana, bâdâ orèng matè, orèng soleh nangghung otang. Ya, karena ha'na orèng sè èotangè, sampè' ka akhèrat nuntut. Ternyata orèng sè soleh panèka aotang ghellâ' bânnè ghâbây poya-poya, bânnè ghâbây napa, pajhât aotang kèng otang ro bhendher. Bânnè ghâbây ngredit, bânnè ghâbây foya-foya maksiat, bânnè. Akhèr nuntut dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Gus Baha sè acarèta. Nuntut, "Ghustè, Fulan bin Fulan nèka, kèyaè nèka, orèng sè soleh nèka andi' otang ka kaulâ." Oh, andi' otang. Ya wajar pajhât ha'na panèka. Akhèr Allah Subhanahu wa Ta'ala ngatonnaghi è dâlem, è neng akhèrat nèka pemandangan sè indah, sowarghâ sè luar biasa pemandanganna. Penuh dengan kenikmatan, kelezatan. Allah Ta'ala atanya, "Ghellem kakè bherri' rèya?" "Kaangghuy pasèra ka'dinto, Ghustè?" "Kaangghuy kakè." Sokor kakè jhâ' nuntut, jhâ' nagi otang dâ' orèng sè solè, jâ. Dhâddhi mon otang apa solè kadâ' sampèyan? Mon ta' solè, jhâ' bur-lebur aotang. Ya, wallahu a'lam, kèng sanèka korang lebbi sanèka dhâbuna. Èbâca mala teks Arab panèka bi' Gus Baha nèka, kèng kaulâ kaloppaè. Ta' nyathet. Tapi Allah Ta'ala sè abhilâ dâ' orèng sè solè nèka. Ya, ma' pola bâdâ rèng aotang, kabelli semmèn kaangghuy langghâr, kaangghuy pondhuk, dâ' iyâ. Ya, han sampèyan pajhât. Kèng ko' bi' Pangèran èpakaton. Kaangghuy sèra ka'dinto, Ghustè? Kaangghuy bâ'ân. Kor sè nuntut dâ' rowa. Èbhilâ bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, mon urusan èngghi jhâ' rèng pajhât Pangèran nèka maha adil, Pak. Ghi' ta' mungkin ngèlangngaghi ha'na orèng. Karna nèka dhunnyana orèng laèn sè èotang nèka, sè ka'dimma kawâjibhân untuk èserraè kaangghuy orèng sè aotang. Ya, mangkana jhâ' neng-senneng aotang. Ngèdhing, Om? Ya. Ta' pa-apa otang. Mon la cè' kapèpèt ta, mon ta' otang matè, dâ' rowa la. Mon ta' otang ta' ngakan, mon ta' otang ta' bisa mellè obât. Otang bilâ mon mangkèn jhâ' rèng arèya mon èkès, jhâ' rèng sampè' essèna roma, dâpor jhâ' otang kabbhi, bâjân otang, cèro', sendok otang. Jhâ' lèbât ka otangan. Ya, mon èkès, mon langsung ya 50.000. Mon otang, ya 70, kèng nyicil dâggi' ètagi, otang bhâi la. Lèbât ka otangan. Bulâ bilân ghi' enga' kaluntung. Ajhuwâlân enga', ta' èngghi, Pak Arifin, ghi. Èngghi, Pak Haji. Jhuwâlân kaluntung, dâ' remma kaluntung, ya? Kan èotangngaghi kaluntung, èngghi. Sobung mangkèn. Terakhir Gus Musa nèka kaulâ onènga. Mangkèn pottrana rosaghi. Dhâddhi, mellè korsè sè majâri Gus Musa. Règhâna 5 juta. Berhubung otang, ya majâr ka engko' bân rèng engko' sè majâr korsèna. Kèng 7,5 juta. Zaman 2 taon, buno arè nagi. Ngerrem mon bâjâna nyaman. Bilâ nènga' kaulâ ghi' kènè' nèka bâdâ rèng ajhuwâlân nyamana kaluntung, Pak. Èngghi kaluntung. Mènnya' otang, ro otang lambâ', pajhât rèng ta' andi' ongghu mon rèng konè nèka. Mon ta' kalabân cara nèka, ta' di-andi' kaluntung nèka. Ta' onèng mon dhisa laèn napa istilana nèka. Mon nèng kanto lambâ' kaluntung. Hah? Kaluntung. Enga' rèng ajhuwâl martabak rowa, enga' jhuwâl ngangghuy, apa nyamana? Nèng sepeda pancal nèka. Ngangghuy enga' lemari nèko bânnya' essèna nèko, bâdâ beddhâ', bâdâ mènnya', cella. Walhasil essèna kaluntung ya otangan kabbhi. Otangan kabbhi. La mon la otang 13-an rè sè rèpot. 1 juta molaè 1.300.000. Mon kaluntung kan pajhât aroba encan bâri' kan nèka ta' ollè. Mon nga' nèka nèka. Ya. Nah, nyama napa? Riba. Dhâddhi riba bâri' terrangaghi bâdâ riba duyun. Riba bab otang. Ya kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap otang sè mendatangkan kemanfaatan nèka hokomma riba. Masalah tokang soro cet-mecet. Pècèttaghi engko' mon èpècèttaghi bâri' otangan dhâddhi riba. Karena bâdâ manfaat mecet. Sehingga ponapa imam sala sèttongnga a'immah lèbât neng sèttong jhâlân, ojhân terros bi' ngèn-angèn, bi' lap-kèlap. Ngèrèng, anu, berteduh dâ' ka'anto, ngèrèng ngaop sakejjhâ' malè ta' ojhân nèko ojhân santa, ta' ghellem. Tanya'aghi, "Anapa panjhennengngan mata ambu dâ' compo' sè ghâbây, napa nyamana, ngaop ghellâ'? Engko' kabâtèr karna sè andi' bungko jhâ' andi' otang ka engko'. Engko' mon ngaop berarti bâdâ manfaat kaangghuy sèngko'. Padahal kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Dâri ngastètèna ta' ghellem. Ghi wallahu a'lam. Rèng mangkèn la ter-pènter, Pak. Èna-kèrèna kabbhi. Riba mon ta' tao, mon tao jhâlân ta' dhâddhi riba, Cong. Ya, mangkana Al-Haddad adhâbu, "Hilatur riba, riba." Orèng sè mangkèla riba, hokomma riba. Ghi akonè bhâi riba. Mon atobhât, ya dhuli atobhât. Èngghi. Nah, riba fid duyun. È dâlem otang piotang, riba fil buyu', è dâlem jual beli koca' bâri' nèka katerrangan napa? Bai'ur ribawi. Nah, nèka nerrangaghi, tayyib. Ompamana orèng panèka ta' nyaor, merghâ ta' andi' pajhât, maka èberri', soro berri' leluasaan, èparènta'aghi bi' Ghustè Allah, "Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah." "Wa in kana dzu usratin," mon orèng sè nyangkol otang panèka, orèng sè andi' otang ka sampèyan panèka dzu usrah, malarat, "fanadhiratun ila maisaratin," maka soro tunda sampè' andi' otabâ kellar nyaor otang. Parèntana Al-Qur'an. Dhâddhi jhâ' tat-kettat kaangghuy orèng sè ngotangè, "Saporana, Lè', ko' mon sè tèlakar adâ' sè èbâghiyâ. Adâ' sè èghâbâyâ, sè èbâghi dâ' bân ko'." "Adâ' engko', Lè'." "Iyâ, Bu, kan la bâdâ saongghuna kakè, Bu." "Iyâ, bhâi, engko' tao, bhâi, bâdâ, bhâi, kèng sè ta' ollè, bhâi." "La iyâ, jhâ' rèng ko' la ri'-bâri'na ma' enga' ka bâ'na ro dhuli nyaor." "Iyâ, bhâi, ko' bâdâ, jâ." "Tello tao ko', bhâi." Cè' ngeppas bi' orèng, ah. "Iyâ, bhâi," ko' dhi-budhi. Bhâi nèka ana' binè'en, bâdâ rèng nagi. "Dâ' remma, Bu, ma' ta' majâr, yâ, Bu?" "Iyâ, Cong, sè èbâjârraghi napa, Cong? Jhâ' rèng ko' la tadâ', Cong." Ana'na ngoca', "Jhâ' la marè paènga' bâri', rolong-polong." "Iyâ, bhâi, tao engko', bhâi. Rèng bhuto, bhâi." "Bilâ rè, Bu, bâ'na majâr, Bu?" "Iyâ, lu, Cong, lu, Cong, ko' berri' tunda polè, Cong, pola engko' andi' engko' ta' kèra sè ta' merri', Cong." "Mangkana laèn arè, Bu, mon anu jhâ' pas-trapas." "Iyâ, bhâi, tao, bhâi." Ko' pagghellem, Bu, sala lètaghi, kè' nasèhatè bi' ana'na. La ilaha illallah. Oh, ta' onèng video bilâ jiyâ. Mowa cerrèng, orèng binè' sabri'ân to' aku tangan to' la towa. Waduh, bhâi. Ngamok dâ' bhâi jiyâ. Nah, hadits nèka pertama menjelaskan èngghi panèka tarkul asbabil qati'ah lijtima'il qulub, meninggalkan sesuatu yang menjadi penyebab qati'ah, terputusnya silaturahmi. Lijtima'il qulub, karena hati yang saling mencintai. Oca'na rèng ko' napa jhât bhendher? Mon la urusan otang, Cong, adâ' kancana, adâ' sapana. Apèsa sè èghâjâ'aghi. Ongghuwân ternyata. Mangkana hindari mon bisa. Ya, mon pajhât la kepepet. Coma dhuli sakèra kèng rata-rata mon la bab nèka, nèka mon la dhâddhi sabâb qati'ah, dhâddhi sabâb ta' acampo, ta' akor sakanca'an satarètanan ghi' gara-gara otang nèka. Mangkana hindari, hindari. Ya, hindari. Tarkul asbab al-qati'ah lijtima'il qulub, meninggalkan sebab-sebab yang menyebabkan terputusnya silaturahmi. Megghâ' nèka, pon, Pak, megghâ'. Kaulâ nèka andi' kanca akrab sara. Akrab sara, bi' kaulâ akrab, bi' kanca kaulâ nèka akrab. Lha, sè kanca kaulâ nè andi' otang dâ' orèng kampong. Orèng kampong. Bânnè kanca pondhuk, bânnè, orèng kampong. Adhu, otangnga sepele. Calana. Ajhuwâlân pajhât, otang. Terros sengka sè nyaor, sengka sè nyaor, sampè' dhâddhi la ta' akor, dhâddhi la ta' nyaman gara-gara salebbhâr. Kan bhendher apa? Penyebab utama panèka ghi al-qati'ah lijtima'il qulub nèka orèng sè asalla saling mencintai, saling mengasihi. Ya gara-gara nèka pas pegghâ' terputus. Rata-rata. Nya'-bunnya'an kerrèng mon ètaghi, ro. Sè andi' otang sè kerrèng, kan rèpot. Mon teppa'na otang, kè jârèya. Enga' kocèng kennèng sèram. Ding serra, oh, nga' singa. Wah, langsung dâ' iyâ. Dhâddhi sala naghi. Sè nomer dua, anèka hadits nerrangaghi dalil ala tahsinil amwal. Menjaga daripada harta. Ghi mon hak sampèyan, nèka hak sampèyan, kala'. Nah, mon lebbi orèng ghellâ' soro nagi dâ' orèng sè soghi, sè abâ'na ponapa? Sè abâ'na èallèyaghi panèka otang, ghi mon sampèyan ghellem, kodhu sepakat, kodhu narèma. Ghi can Kanjeng Nabi, "Idza utbi'a ahadukum ala mali'in fal yatba'." Nè' awakmu diligherno utangi nangghine wong sing soghi, fal yatba', yo narèmo'o ligherran iku mang. Mon pancen wonge gha' mampu kadhi bayar. Nah, adapun syarat ta, ghi panèka muhil, nomer dua muhtal, nomer tello' muhal alaih. Nah, kèng sè bâdâ sè nambain ghi panèka segot. Harus bâdâ segot ta. Yakni ijab qabul. Ya wis, ko' narèma, qabiltu. Ko' narèma can sè muhtal, qabiltu. Ya wis, can sè ngotangin, ya wis, ko' narèma. Nah, kodhu sepakat nèka di antara rèng duwâ' panèka. Sokor tamba, iyâ. Kan bârâmpa kali 10 juta, arè kan anu, berarti sejuta satos, ta' ollè, Pak. Ta' sah nèka hokomma. Ya, harus sejenis, harus setakeran, harus padâ takerna, harus padâ jumlana. Bilâ otang sekilo, ya sekilo. Bilâ otang 3 kilo, 3 kilo. Bilâ otang sejuta, ya sejuta. Ta' kènèng ètambâi. Nah, dhâddhi sunnana orèng aotang nèka ta'jil. Ghâlèng-ghâlân nyerra otang. Ya, ghâlèng-ghâlân nyerra otang. Dalam sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Rahimallahu abdan samhan idza ba'a." Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu merahmati seorang hamba samhan sè ghâmpangan idza ba'a, mon ajhuwâl. Samhan idza ishtara. Ghâmpangan atau bhâghus è dâlem napa nyamana mellè. Ba'a ajhuwâl, ishtara mellè. Samhan idza iqtada. Mon nyaor samhan kèya. Mon mampu jhâ' cècèl, mon mampu, dhuli berri' la. Jhâ' marè bhânto ko' ècècèl. Orèng sè ècècèl ta' senneng. Nèka ollè dhuna dhâri Kanjeng Nabi, dhâddhi samhan idza ba'a, wa samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Mon ghi' ta' dâpa' ka tangghâlla nyerra, dhuli serraè mon sampèyan mampu. Ghi' korang samènggu, korang 10 arè, senneng sè èotangè nèka. Soro bâ-ngèbâ. Ngèbâ rambutan ta, masenneng. Kèng sè ngotangè jhâ' rep-arep. Kaangghuy sè otang, rasa terima kasih. Jhâ' la jhâ' ghulâ. Èngghi. Ghi' ka'-buka'an labâng. Rasa terima kasihna sampèyan. Kèng sè ngotangè, jhâ' sampè' rep-arep. Karna rèng ngotangè panèka tabarru'. Nyarè ghânjhârân dhâri Allah Subhanahu, bahkan ghânjhârânna bisa melebihi sodako nèka rèng ngotangè nèka. Kan mon sodako marè-marè, Pak. Mangkana can orèng dhâng-kadhâng jhâ' ko' mon otangan jhâ' ngo' aberri'â. Lha, pajhât rajâ ghânjhârânna mon ngotangè. Mon aberri' potos-potos. Tapè mon ngotangè nèka pon selama orèng nèka napa nyamana pajhât ta' mampu ongghu mon nyaor, tadâ' sè èbâghiyâ. Tapè sampèyan aberri' tenggang waktu sampè' dâ' masa sè abâ'na ghellâ' mampu majâr ongghu. Selama nèka sampèyan ollè ghânjhârân. Èkoca' ihsan sampèyan. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Karena sampèyan pon berbuat bagus panèka. Ya. Mangkana mon napa nyamana? Ayyuhsinal ada, soro pabhâghus mon nyerra. Ya. Jhâ' sampè' orèng sè ngotangè panèka kecewa ka panjhennengngan. Karena sampèyan pon la èberri' ihsan, èberri' kabhâghusân. Èberri' kabhâghusân, jhâ' sampè' cret-ngencret, jhâ' sampè' napa, ghi. Sebagaimana sampèyan èberri' secara langsung, ghi mon nyaor, ghi kodhu secara langsung, nèka. Nèka bhâghus, nèka. Èalem bi' Ghustè Allah. Dhâddhi orèng sè ta' jujur nèka asli nutupin karejhekkèna dhibi'. Bingung dhibi' akhèrra. La parcajâ, nah. La jhâ' bhândhân orèng, napa, usaha nèka napa jujur. Patako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èpalancar rejhekkèna sè halal sè barokah. Wallahu a'lam bissawab. Babul kafalah. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ما وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا الشفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض مغاربها برها وبحرها، خصوصا المهاجر الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي خليع قسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي فخر الوجود شيخ أبو بكر بن سالم وكعب بن سالم قطب الرباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني حسن الشاذلي والمؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني وأصول المفاهيم قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس مع الشيخ علي بن عبد الله باراس قطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسن بن طاهر وأخيه طاهر والمقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف وأولاد عمر مضر وإخوانه قطب شطب البلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زين الحبشي قطب الملي الحبيب علي الحبشي وأصول المفاهيم. ثم إلى روح الحبيب عبد القادر جد الحبيب العلامة محمد بن علوي بن عباس المالكي وأخيه عباس المالكي، الحبيب علي كويتي، محمد مطر الحداد، الحبيب أبو بكر قرسي، والحبيب شيبة بوتيه، والحبيب حسن بان، والحبيب جعفر بن شيخنا السقاف، والحبيب علي بن سقاف، سقاف كبون أقونق، والحبيب هادي بن شيخ أبو بكر بن سالم، والحبيب عبد القادر بن سقاف، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بن فقيه، والحبيب صالح بن سالم تنقل، والحبيب هادي بن عبد الله الهدار، والحبيب أحمد بن صالح الهدار سرامبي بينونغان، ثم الكي جاسم نور سالم وزوجته، وكي هاشم رافعي وزوجته وأصولهما وفروعهما، ثم إلى كي حاج عبد الله محسن وزوجته، كي حاج معروف عارفي، كي حاج عبد الحليم جاسم وأصولهما وفروعهما، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته مزينة، ثم إلى روح الوالد أحمد خليل عبد الله، الوالدة ماري ألفة وأصولهما وفروعهما، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ونتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة، يختم لنا بالحسنى في خير وعافية. أن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجاتنا ويسهل مطلوبنا ويوسع من الحلال أرزاقنا ويكفينا شر الأذيات والبريات وشر الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، ويطيل أعمارنا في طاعته ورضاه، ويمن علينا بكمال محبته ومحبة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم واتباع شريعته والاهتداء به وبسلفنا الصالحين. أن الله يعطي كل سائل منا منكم سؤلا ومأمولا على ما يرضي الله ورسوله، ويهب لنا كل خير، ويعاملنا معاملة الخير، ويحفظنا وإياكم من شر البؤس والضير. وعلى من أسلفنا الصالح مثل هذه الجلسة نوينا، وعلى من طلبوا طلبناه، وعلى من قصدوا قصدناه، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.